I zdravo ljudi, danas stigamo Agar i točnije Agar Hrvatska. Postoji i Agar i ali on je na engleskom. Ja bi više htio hrvatsku verziju. Ili balkansku. Nema veze, sve jedno. Da si mi uzmem neki skin, samo malo. Skin na Agar Hrvatska si možete upisati tako da upišete pod onim čudnim zagradama neki, da vidim samo koje skinove ima. Guza. Koja guza. Isuse, lepa baby. Lepa baby. Ne, vratimo se. Balkan Gamer Pro. Bebica, bla, BMW, Bob, Bodara. Bodara. Dakle, samo vratimo se. Isuse, koliko ovih custom skinova. Htio bi uploadati jedan, ali to moraš sa Facebooka. Znači, ne. A ja baš i nemam Facebook. Samo malo ljudi, neko mi zvoni na vrata. I evo mene natrag. To mi je baka zvonila, zamolila me da zaključu vrata. Vidi PewDiePie. Poker face. Pizza. Koji da uzmem? Putira sigurno ne budem. Koji da uzmem? Koji da uzmem? Budem ovaj sir. Sirka. Sir. Miga. Evo. Miga, da ospede. Evo. Koji ćemo server? A neka ostanemo na ovom kojem već jesmo. Joj, ovdje mi šteka. Pokrenuo sam se! Baby! Isuse gle kako zgoda ženska! Baby! Dupe! Evo, ej. I tak, evo, snio, to. Ode! Baby, posvuda! I kika. Zašto mi je kika? Ma mrš! Isuse Kriste! Sakričet. Joj. Što se tiče onog intra koji sam vam pokazao preko YouTube-a. Ma ništa veze s tim introm. Nema veze. Samo igramo. Ajde, idemo igrat samo. Joj. Isuse Kriste. Puno mase. Jedi masu, jedi masu. Da, ajde, jedi, pojedi. Jedi masu, jedi i pojedi.
SDF, koji vrag, SDF, kurva. Nemam pojma. A ovo je HR1. Budem HR8. Pošto sam ovu igru već igrao. Krivo. Sire. Miga 259. I uvijek se na ovom HR8, kada se stvorim, samo malo mase skupim. Malo mase, već sam tu na listi top 10. Joj, samo što mi to šteka. Da skupim masu, masa. Ne znam zakaj pijam. Idem skupljat mase još. Evo vidite, gledaj kak sam mali, već sam na listi top 10. Zato volim ovaj server. Ne dim te. Mrš predator! Ajde. Znači, gdje sam ja bil na 100? Taso! Pičku mat. Oprostite, tehnička pogreška. Ako ste čuli ono prosto, to nisam ja bio. To je moja šauma. To je tehnička pogreška. Joj. Ljudi, zaboravio sam vam reći nešto smiješno što se tiče ove igrice. Ja kad ispalim masu, za nekoliko sekundi bi se tu trebalo na masi stvoriti čovjek. Mislim, masa bi trebala biti čovjek. Joj. Ajmo na X9. Šta je X? Nema veze. Idemo igrat. Sir. Miga 289. Ovaj put neće moj brat s nama snimat video, pošto on igra na drugom onom sranje kompjuteru. Joj. Kaj je ovo? Tuminati, ha? Koji vrag? Mislim da ću na HR7. Sir. Miga 2859. To vam je isto od jedan od najdražih servera. Zato jer vidite ovu masu. Vidiš. Uvijek kad se stvorim, uvijek nje ima puno. Uvijek je velika ta masa. Zato ja volim jako puno to kod ovog servera. Kosta Srbija. Joj. Pa čemu da još pričamo? Jel vi gledate onaj Pink Sheep? Da, ne možete mi odgovoriti. Jedino mi možete u opisu videa. Joj, Goran! Mrš! Goran! Ne mreš mene vatat! Goran, nemoj me lovit, ja bom tebe uskoro. O, Foxy, one. O, fuck.
Isuse, halo? Hoćeš li se upalit? Samo malo ljudi. Idem ja neke druge igrice tražiti. Sam vi pričekajte. Ej ljudi, evo mene natrag. Sad ćemo igrati Happy Wheels. Za par sekundi ćete čuti zvuk. Idemo igre. Prvo test. Joj. Restart. Isuse, kaj bi trebalo naraditi? O ne! Fuck! To je engleska psoka. Ne! Nisam se ja bacio! To mi barem ne šteka previše. Ne, pa da... Na kraju mi je sin otišao, a ja sam ostao tu. Idem restartat. Idem do novčića samo. Ma koji... Nazad. Pa zakaj mi sina ne onda neće prihvatit? Evo. Joj. A daj! Lepo ću ići sa sinom. Zalijeva! Idemo drugi igrat. 99% impossible. Da li je impossible za mene, a? 99% nemoguće to znači. Aca! Kaj ti leteća bombo? O ne! Bomba me prati! Da, ne! Ne! Fuck! Joj, skoro! Ali tu su harpuni. Joj! Idem drugi igrat. New ring. Kaj? Koji vrag? Kaj se ovdje mora? Nemam pojma. Pogo jump. Play now. Gdje je onaj skakavac? Tu je. Joj. Ha! Fuck. To, dva odjednom.
Ajde! Isuse, mrzim ove pogo jumpove. Pa zapravo volim ih, ali ne tako teške koje se ne znaju raditi. Joj! 3, 2, 1. Daj! Isuse Kriste! A to je zato što je tako usko ovdje. Da, jeste meni. Cool, Happy Wheels, easy. Zeću oca i sina. Say what? Lako. Bome je lako. Ball throw. Ne, ovo tuču. Isuse prije se... Isuse Kriste! Ovo je posljedna šansa. Joj. Kakav je ovo ball throw kad ne znam bacit, kada znam bacit. Joj. Ajmo samo igrat. Stalno bacim ili u death, što znači smrt, ili u nothing. Kao što rekoh. No mislim da predugo snimam zato ćemo sad prekinuti video. Pozdrav ljudi, pozdravljam vas sve Miga. Pozdravljam sve Mika, nadam se da ste uživali u videu, vidimo se. Bok.